Maswerteng bagas naman. Eto na. Maswerteng manggagana ning bagas, one sack of rice, hali sa anong lugar yan, partner? Daraga Albay. Daraga Albay. Numero? 0963. 0963. 675. 675. 3623. 3623. Si Joy Rebellion. Joy to the world, the Lord has come. Merry Christmas. Ayan. Joy Rebellion. Nagriring na tabi, mga kaaksyon. Magayon ang apelyido niya, Rebellion, ah. Bibihirang arog kayan na apelyido, partner. Parang sa pelikula. Dai siya uyon sa gobyerno. Rebellion. Sa madaling sabi, rebelde. Maray na hapon! Hello? Joy! Kumusta, Joy? Nag-ano ka? Wala man po. Wara kang tigigibo, maray ka pa, wara kang tigigibo. Diin ka ngana, diin ka ngana, Joy? Nata po. Ha? Nata daa. Natapos ko lang po maglaba. Ah, tapos pa lang maglaba. Ano yung napiglabahan mo sa indo? Ano piglabahan mo? Pantalon na pula, brief na pula, o ano? Gabos na kulay. Gabos na kulay, oo. Ano ang pagkabuhay mo ngunyan, Joy? Kumusta man? Okay, medyo okay man po. Nakaraos man po. Anong trabaho? Wala pa po ako ngayon nga ang trabaho ko sa bagong pangaki po kaya ako. Asiago mo? Bagong pangaki. Tricycle driver po. Tricycle driver. Joy! May maray kaming bareta para sa imo. May regalo sa imo ang Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa si Congressman Zaldy Co, may regalo sa imong sarong sakong bagas. Ano ang masasabi mo kay Congressman Zaldy Co sa Ako Bicol? Salamat. Oh, napapaibi si Joy. Napaibi ka, Joy, ah. Pira nang aki mo, Joy? Po? Pira nang aki mo? Lima po. Lima. Nata napaibi ka, Joy? Wala, wala ko po kayo, di matuod. Akala niya dai? Ang pag-una niya, bakong totoo. Bukon matuod. So ngana, napatunayan mo na ang Ako Bicol, matuod pirme. Oo. Okay. Dakulang katabangan na ini sa indo, Joy, na sarong sakong bagas? Sobra po. Oo, sain kamo, Joy, dyan sa Daraga? Binitayan po. Binitayan. Ayan. O, Joy, Sain yan? Sa may bato? Dyan sa may arani sa ano? Tulay. Ha? Po, sa may bato. Sa may bato, sa hangdaan. Iyo po. Okay, sige. Joy! Congratulations! Alaton mo, Joy, may ayo aangal si mo kung paano mo makua yading sarong sakong bugas, ano? Iyo po. Ano ang mensahe mo kay Congressman Zaldy kan Ako Bicol na naamay su regalo sa imo ngunyan na Christmas? Salamat ng maray. Ayan, sige. Congratulations, Joy! Bye-bye! Salamat. Salamat po. Ayan.